Ai awanal mas'ul an. Artinya awan mas'ul an. Peue makna awan? Masa. Sehingga trok gata bak masa ata nyang gata tanyong nyan. Bék gata segera sehingga sampai gata akan masanya, artinya masa mas'ul anhu. Trok masa ata nyang tatanyong bunoe, wujdan. Geutanyong kiban wujdan nyan. Bék talakée jawaban jinoe, tabeuramal ilmu nyang kana, sehingga trok gata bak ata nyang tatanyong nyan. Ha, payah jaweueb lé. Sabab bunoe keunan geupeugah, meunyoe ka trok tidak perlu kepada maktub dan kalam. Hana peureulée peugah lé, hana peureulée komentar lé. Na pikiran lôn, tulisan ureuëng nyang ka trok keunan nyan buku harian gobnyan. Hai, cibleuk lé siat. Cat kitab karangan ureuëng sufi yang membicarakan tentang hal gobnyan, nyan diari, catatan harian gobnyan. Jadi hanjeuet tabaca tanyoe, tapelajari tanyoe. Saban lagée ureuëng ka meukawen. Uroe nyoe geumeusapat inoe, meutuboh geucatet, tanggai, jeuem, keudeh lom. Man, cok di aneuëk miet baca. Jangankan aneuëk miet, ureuëng nyang kana peurumoh droe ka meutuboh pih tidak perlu baca. Hai. Maka tacok insan kamil tajak peubuet, nyan saban that lagée tajak baca buku diari ureuëng ka meurumoh tangga. Catatan hubungan gobnyan dua. Jadi insan kamil itu buku diari Karim Al-Jaili. Haram membacanya. Kecuali ureuëng ka trok keunan. Ureuëng ka trok keunan pun tidak perlu baca lagi. Ha, nyan nyang ka beutôi. Nyoe nyang ata Imam Ghazali, nyang ata waras tabeuet nyoe. Ka geupeugah rahsia jih. La kitabatuha haramun. Takallum haram, kitabah haram. Man keupeue geutuléh? Geutuléh sidroe geuh, diari. Cocok kan? Bukan ditulis untuk dipelajari dan diajari. Bahkan taajari tidak bisa dipahami, sabab nyan dengan zuk, tidak bisa dipahami dengan penyampaian secara lidah, apalagi tertulis. Bisa dipelajari dengan dirasai. Nyan ata lôn. Ijtihad lôn. Lôn cok kesimpulan, bahkan meutuléh na hanjeuet tabaca, hanjeuet tapelajari, hanjeuet tapeubuet. Nyan keuh nyang cocok jih. Buku catatan gob. Keupeue tabaca lé geutanyoe? Dan teukeudi geutanyoe ka troh bak lagée gob nyan pih hana peureulée tabaca ata gobnyan geutanyoe. Nyan nak sesuai kan ngon geupeugah inoe bunoe. Ho ka. Yakni, jika tidak kamu segera hingga zahir zamannya, terbuka bagi kamu masalah kamu, ya kan? Bèk gata tanyong lé, bah. Peue cit bèk tuwoe bunoe keu makna bèk tanyong lé, kapé dak juga, han trok cit. Ata bunoe, amal ilmu nyang kana, man amila bima alima, aurasahullah ilma ma lam ya. Ha, nyan mantong. Aphai. Aphai nyan mantong ni. Madlul jih, tapi bèk aphai-aphai nyan mantong. Rata mimbar dak peugah nyan. Itu biasa teuka kocit. Wa inista'jalta, meunyoe ka karat cit ka tanyong, kiban lé mangat ata nyan. Yas'abu dzalika. Hék that lôn bak kupeugah nyan. Bal yakunu ba'isan ila hirmanik, nyoe nyang paloe lom. Bahkan ada ianya karat-karat tanyong atra nyang han geubi tanyong, jeuet keu pendorong kepada terhijab kamu. Gadoh tanyong nyan hana kamu amai, mah trok-trok. Terus seupôt tanyong kiban lé mangat meukawen. Meukawen hana. Hana paih meunyoe keu bak contoh. Meunyoe keudeh pun contoh, kiban peugah lé. Ata zuk nyan hana trok nyan kiban peugah. Kita peugah bak contoh, tapi kheun fuqaha, seperti barang geukheun lé fuqaha, "Manista'jala syai' qabla awanih uqiba bihirmanih." Barang siapa menuntut segera sesuatu sebelum masanya, disiksakan dengan terhijabnya sesuatu. Ha, meureumpok. Isti'jal qabla awanih. Uqiba bihirmanih. Wa qila aidan, na cit ureuëng kheun nyang meusangkot ngon nyan cit isti'jal syu'mun. Menuntut segera sesuatu yang belum tiba waktunya itu adalah satu hal yang tidak baik dan Musta'jil mahrum. Orang yang tuntut segera pasti tidak akan mendapat. Istiqsa sukmon. Peuhabéh-habéh gas bak teumanyong. Ukrak, trok ukrak itu teumanyong. Ya. Itu sukmon cit sesuatu hal yang tidak baik dan mustaqsi mahrum. Ureuëng teumanyong trok ukrak nyang krak-krak bu hana rumpok. Padahai krak bu cukup mangat kan? Nyan pu nyan. Wa urita, wa urita, wa ra'aita nyang paih. Yankasyifu laka wa ra'aita. Tapreh trok masa mantong bék tateumanyong-teumanyong, terbuka bagi kamu dan kamu lihat. Seolah-olah nyang geupeukhek bak kheun kamu lihat. Karena misalnya barang yang hanjeuet geutuléh bunoe dan hanjeuet peugah, hanya saja digunakan. Karena misalnya ra'aita, kalon ngon mata ulée, hanya saja digunakan pada barang yang adalah urusan itu jelas dan hukumnya zahir. Meunyoe ngon yankasyifu geukheun cocok, karena nyoe kan masalah batin kan? Zuk, zuk, perasaan, mendapat nur Allah hingga peue nyang hana geuteupeue barokon, geuteupeue hana glah-glah mandum uroe nyan. Nyan inkasyafa nyang cocok. Ma meunyoe ra'aita ngieng ngon mata ulée, peue taeu ngon mata ulée zuk nyan. Tajalli nyan kiban taeu ngon mata ulée. Han deuh. Sabab tajalli pun bak até, até nyan nyang peungeuh, até nyan nyang seumeulhôh. Jadi, keu ra'aita nyan geupeuphép, karena misal ra'aita hanya saja digunakan pada barang yang adalah urusan itu jelas dan hukum yang zahir. Lam Quran na lagée nyan, na sa'urikum ayati fala tasta'jilun. Akan lôn peuleumah bak gata tanda-tanda keubeusaran lôn, maka bék gata segera-segera talakée jinoe aju bék preh watée trok watée droe. Khuliqal insanu min ajal. Dijadikan manusia daripada segera-segera. Nabi Adam pun. Nabi Adam nyawöng gohlom habéh geupasoe barô trok. Ho rot itamong roh, rot ulée. Pusat lé barô trok ka geubeudôh aneuk jingok aki. Hai, bék ka beudôh, ruroh tanoh bak aki enteuk, hana jadeh jeuet keu gaki enteuk trok nyawöng lom. Nyan keuhinan laju. Khuliqal insanu min ajal. Itengok bak indatu teukon. Ka segera-segera, geuneuk beudôh, geuneuk plueng laju, seudangkan bak gaki gohlom na nyawöng barô nyang pusat lé. Ka rab reuloh gaki. Hai tanoh, tanoh kli kan. Nyan keuh tanyoe, walanca, walance. Awai buet dudoe pike. Bat tapeubuet beuleuh laju, pike tan. Padahai na peraturan, "Idza aradta an taf'ala syai'an fatadabbar aqibatah." Kan nyan ilée. Pike apa akibatnya baru. Meunyoe in kana khairan famdi wa in kana syarran fantahi. Meunyoe gét akibat peubuet, hana gét akibat piôh. Nyan tanyoe kan. Peue nyang taneuk peubuet, gohlom peubuet beukah lheueh. Jadi nyang beutôi, walance, walancut. Awai pike dudoe hanjeuet segera. Nyata lôn cit hana gob. Nyan nyan hanjeuet tapeugah cit mah. Jeuet kan? Mah hana gob kheun lôn kheun. Watée kheun lé ureuëng laén kan, watée lôn kheun ka gob kheun. Kheun Baidawi, "Ka'annahu minhu khuliqa." Seolah-olah ureuëng cit dari ajal geupeugét. Kon dari tanoh. Ajalin geupeugét keu insan. Hai lahé ibarat kan? Khuliqal insanu min ajalin. Diciptakan insan dari ajal. Ajal geukombinasi-kombinasi jeuet keu ureuëng. Pakon? Li farti isti'jalihi wa qillati sibatihi. Karena sangat isti'jal insan dan sedikit ketetapan. Hana tabah bacut pih. Peue barangkapeue bagah lé laju. Na lam bahasa sehari-hari, meunyoe na lam Quran na bak geutanyoe sehari-hari, "Khuliqa Zaidun minal karam." Dijadikan si Zaid daripada mulia. Si Zaid lam udeb jih cukup peumurah. Hana meutalakée pih ka ibi. Sehingga na ureuëng kheun nyan cit bak mulia geupeugét jih. Dalam bahasa sehari-hari, dicocok dengan Al-Quran. Dijadikan barang yang ditabiatkan si Zaid di atasnya barang bimanzilatil matbu', dengan manzilah ureuëng laju. Matbu' lagée matbu'. Matbu' ka ureuëng, tabiat geuh peue miseue jih, mulia. Jadi seolah-olah ureuëng laju mulia nyan, hingga khuliqa Zaidun minal karam. Mudah-mudahan yang dimaksudkan di sini, peue la ra'aita bunoe atau ra'aita. Meunyoe gata ka tapeubuet, taamal ilmu nyang kana akan teuhah atra nyang tapreh-preh nyan keu gata dan akan gata kalon. Peue maksud dengan kalon? Mudah-mudahan maksud di sini bahasa ru'yah itu muhaqqaqah. Pasti kalon, tidak ada faedah pada isti'jal sebelum waktunya. Jadi preh seubeuna jih. Nyang geuarahkan keunan geuyue preh, bék keukarat laju beuteujawab jinoe, ka amal ilmu mangat droe keu trok keunan hana peurlu lé keupada jawaban. Wal umur marhunah bi auqatiha. Seluruh urusan itu digadaikan dengan waktunya. Buet meumandum jeuet keu borok deungon watée, arti menunggu. Pajan masa lunas, pajan masa trok, watée trok watée. Lagée geutanyoe peuduek honda bak bajak gadée, pajan pulang, watée lheueh teubayeue utang. Meunan cit, umur itu tergantung waktu, harus sabar. Tetapi manusia itu karena keadaannya manusia dijadikan daripada ajilah, setengah daripada adatnya insan bahwa menuntut segera sebelum waktunya. Buet meudeh, tapi nyang keujadian meunoe. Fala tas'alni qablal waqti, oleh karena geuyue preh, bék tatanyong lé gata bak lôn sigohlom trok watée. Fantazir ila waqti, tunggu hingga waktunya. Wal waqtu masyrutun bisyar wasuluk. Watée nyan kan ngon taéh tapreh. Ha, geupeuingat lé droeneuh keu tuwoe, keu tuwoe. Disyaratkan dengan siyar meunoe. Siru fil ardi wasuluk. Hai sir deh, jak ilée ho Bakongan di Banda Aceh, nyan tamong suluk. Jeuet meunan. Man jinoe ka mudah teuh, hana payah jak. Na bak droe teuh. Kama yusiru ilaih, seperti barang nyang geuisyarah lé Imam Ghazali kepadanya, "Wa tayaqqan annaka la tasilu ila dzalikal waqt illa bisyar." Yakin olehmu akan, ketahui olehmu akan sebagai teupeu nyang yakin, gata han troh kepada demikian watée nyang geuyue preh, artinya watée nyang terbuka bagi gata tuntutan gata, kecuali dengan siyari wasuluk, berjalan dan saboh makna jih nyan. Suluk fi tariqihi, menempuh jalan untuk trok bak watée nyan. Bermula demikian siyar hanya saja hasil dengan ma nyang geuisyarah lé musannif barusan, katanya, "I'mal anta bima ta'lam yankasyifu." Peue bunoe matan. Liyankasyifa laka ma lam ta'lam. Nyan ibarat matan. Meunyoe hadis, "Man amila bima alima," bunoe. Kali-kali likot berarti nyan. Teuh siyari wasuluki fi tariqihi, nyang kata nyang geupeugah likot, "I'mal anta bima ta'lam, liyankasyifa laka ma lam ta'lam." Beramallah ilmu yang telah engkau miliki, supaya terbuka bagi kamu barang yang belum engkau miliki. Hasilu, kesimpulan, pakriban maksud daripada geuyue preh, bék tasegera jawaban pertanyaan yang terakhir nyoe, asyar anil alaiq nafsaniyah wal awaiq jismaniyah. Siyar, berangkat meninggalkan yang meusangkot dengan nafsu dan yang meusangkot ngon tuboh. Nyan makna siyar inoe. Kon ék moto jak. Walau hana tajak, taduek, tapi yang berkenaan dengan nafsu, yang sangkot paut ngon nafsu, tinggai. Yang meusangkot paut ngon tuboh, tinggai. Wal murur an hajbil mawaddil hayulaniyah allati yantakisun nafsu bil istighal biha. Lheueh tatinggai nyang meusangkot paut deungon nafsu dan nyang meusangkot paut deungon tuboh berlalu daripada hijab, artinya berlalu memutus, memotong pada daripada resep-resep Hollandia, peue Belanda, hayulaniyah, meu'en-meu'en. Resep nyang jeuet keu meu'en-meu'en deungon nafsu, meu'en-meu'en ngon tuboh barokon, takoh, tatinggai, talewati. Allati yantakisun nafsu biha bil istighal biha. Yang ruruh nafsu, hancur nafsu dengan berbimbang dengannya. Mawaddi hayulaniyah dan talazzut dengan muradatnya. Mawaddi hayulaniyah pada tempat turun alam najis dan dosa. Jadi, koh mandum nyang meusangkot paut deungon nafsu, nyang meulazat-lazat deungon tujuan nafsu, koh mandum, 'et na tapiôh, ila ay yasila ila a'yadi wisali alimil qudus, sehingga bahwa sampai kepada hari raya bertemu dengan Alimil Qudus, yang alim lagi yang bersih daripada sifat yang kekurangan, wan nur allati hiya zuhurul waqtil mas'ul, dan meurumpok nur, tajalli meunyoe bak istilah jih, nur ilahi dalam até yang dianya troh kepada uroe raya meusambong ngon Alim Kudus dan nur, itulah zuhurul waqtil mas'ul, ka trok watée nyang geutanyong bunoe. Kiban ata nyan? Hana peue tanyong-tanyong. Ka beuramal laju. Nyang peurtama, nafsu bék lé meuikat ngon até, rintangan-rintangan jasmani bék lé, seluruh lazat dan keubimbangan nafsu koh trok meurumpok deungon Allah, meurumpok nur Allah, nyan kheueh jawaban peurtanyaan nyan. Awalam yasiru fil ardi fayanzuru. Adakah tidak berjalan, makna berjalan hinoe, makna bunoe. Koh reun-mareun nafsu, koh nyang meusangkot deungon donya, kelazatan nafsu dan sebagainya bék peuturot, meurumpok nur Allah nyan kheueh fayanzuru. La'allal ma'nal murad huna aidan anna ru'yatal matlub manutah bisiyar. Mudah-mudahan makna maksud di sini pula, bahwa su kalon ata nyang geutuntut, geutanyong bak Imam Ghazali bunoe lé murid, tergantung dengan siyar. Siyar nyang keusulok laju nak paneuk. Idzil wasil ila dzalikal matlub fima qablu innama wasala bihi. Karena ureuëng ka trok kepada demikian tuntutan pada barang sebelumnya, jameun keu jameun ureuëng trok keunan, hanya saja sampai ia dengan siyar. Kon ngon teungeut, kon dengan le ilmu, tetapi adalah dengan amal. Wallahu alam. Nyang gohlom piôh. Wahai aneuëk, keupeue lom wahai aneuëk gata leuga ka? Geupeugah lé syareh seolah-olah Al-Mukhatab hana menerima hardik dengan ma dzukir. Ka hék geupeugah bék tanyong-tanyong lé, gobnyan na cit heuet keuneuk tanyong. Bal dhanna anna min ahwalihi amarah ingkar. Bahkan geudan lé Imam Ghazali daripada tanda-tanda murid bunoe na tanda-tanda ingkar. Hana siap geuteurimong bék gata teumanyong lé bak lôn, ka peubuet laju mangat trok keunan. Maka geuulang teuk ini huköm lom deungon takkid kasami, yaitu ba, ka geumeusumpah Imam Ghazali. Ballah in tasir taral ajaib. Demi Allah, meunyoe gata ka tatamong dalam siyar, gata bergerak dalam suluk, talawan nafsu dan sebagainya, akan gata kalon beberapa keajaiban. Maka berkata musannif, "Ballah in tasir sairan sadiqan," meunyoe gata ka tasuluk, tapi suluk nyang beunar. Nyoe mantong tes tanyoe. Na nyang tamong 5 uroe, na eu kibai lé po tanyong bék deungoe-deungoe mantong, suluk, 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 suluk. Mo 5 uroe nyang gohlom. 10 uroe gohlom cit teuntée. Sairan sadiqan, tamong suluk nyang beutôi, taral ajaib, akan gata kalon beberapa nyang mengajaibkan dan nyang gharaib, nyang hana ikab bak ulée, nyang han ék diliputi akan nyan oleh ibarat. Nyan keuh barô trok. Mungkin nyang geupeugah-peugah hanjeuet peugah cit, meutateu'oh peugah hana pi, hana peugah mah. Wala yuqarriruhal kalimat. Han ék ditakrir akan nyan oleh beberapa kalimat. Han sép kalimat macam nak peugah. Dan tidak terguris akan nyan oleh gurisan hati sepanjang masa dan waktu. Hal keadaan demikian ajaib fi kulli manzilin. Bak tiep-tiep teumpat daripada segala tempat-tempat siyar bunoe. Karena watée geuamal dalam pelajaran-pelajaran suluk nyan, watée trok ureuëng hana santeut. Lagée nyang ka sering tanyoe peurdapat, martabat aulia, martabat kasyaf. Kasyaf nyan na nyang sigoe bli, di nyan hana lé, kan sabe-sabe. Lagée barqil khatif, keunan mubli kilat, nyan meunan kasyaf teuhah geuh nyan. Jadi watée tanyong honda, tanyong gadôh, nyoe hana deuh, hana tuan peugah cit. Teuma ladôm kadang geupeutri deuh geupeugah laju, tapi ka tadeuh ka geupeugah laju. Blah deh peureudée trieng hék tiap bloh tan. Ha, jadi keu dawam. Nyoe keuh nyang keuneuk peugah. Na pos-pos droe jih. Ureuëng nyang ka suluk, nyang ka sairan sadiqan, teukeudi trok, nyan trok nyan pih bermacam model. Nyoe keuh maksud fi kulli manzil. Ajaib itu akan kamu dapat pada tiap-tiap tempat daripada manazilis siyar. Banyak tempat-tempat suluk bunoe. Nyang kon tempat suluk inoe di Arungan, di Mudi ka meunan. Martabat. Martabat ureuëng ka trok Dalam suluk nyan le. Fihi isyarah ila kasrati siyar. Di situ mengisyarahkan kepada banyak cara suluk sehingga melengkapi suluk di ateueh manazil yang banyak. Mudah-mudahan murad daripada tiep-tiep manzilah nyang ka jeulaih tabaqatun wa martabatun, posisi sidroe-droe ureuëng nyang ka kasyaf nyang bunoe. Min maratibin nafsi, daripada beberapa martabat jiwa ureuëng nyang ka trok selesai mengamalkan suluk. Kemudian geumaksud lé musannif, geukheundak lé musannif bahwa geupeunyata siyar dan tariknya siyar. Geumeucukot jibacut. Kiban siyar nyang geuyue tempuh bak geutanyoe mangat trok kepada tarasa ata nyang hanjeuet peugah bunoe. Ibzal. Minal bazli bimakna sarfi ruhaka. Tasarruf olehmu akan roh kamu. Nyang ka gét. Jadi, keuhelingan ngon anggota lahé inoe beramal ngon roh. Siyar itu beramal jih dengan hati. Roh yang sya'nunya istighraq pada mutala'atillah. Kedudukan roh seharusnya menghabiskan waktu pada lihat Allah Ta'ala dan kebesarannya dan kecantikannya daripada kudurah wasawisin nafsi. Jadi, tatumpahkan até tanyoe, taarahkan selalu memperhatikan kepada Allah, sehingga bék na lé wéh-weueh, kuto wéh-weueh, beugadôh bak abéh. Karena modal utama ini pekerjaan, yaitu siyar, yakni ra'sul mal ini yang ditanyakan daripadanya dan rencana sampai kepadanya, itu bazlur roh. Modal utama meunyoe peureulée beutrok bak zuhd, roh bunoe, até bunoe, peuabéh ingat Allah, tuwoe segala wiswas jiwa. Nyang keuh nyang geulatih tanyoe dalam suluk. Allah, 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 Allah sabe. Supaya hana meusaboh detik pih dalam até diduek nyang kon Allah. Diduek puan. Bék meucupo Allah keunan tu. Ingat até nyang kon Allah hanjeuet na. Nyan bazlur roh. Maka bermula ini pekerjaan, dan ini pekerjaan siyar atau trok bak zuhd wujdan. Hanya kemungkinan husulnya dengan memberikan roh. Mudah-mudahan maksud daripada ini siyar yang teusom, lagi sangat teusom, yaitu barang yang pernah geukheun lé ulama min nahwil mukasyafat, wat tajalliyat, wal wusul. Ha, ya nan bèk dua, nan tujoh boh nan. Dah ingat mandum meunyoe jih. Buat amru, pekerjaan nyang matlub bunoe nyang hanjeuet jaweueb kana? Nyan putra. Na ureuëng peugah mukasyafah, na ureuëng peugah tajalliyat, na ureuëng peugah usul. Di likot nyang kana bunoe zuhd wujdan. Kana limong, enteuk tatamah lom. Le that nan. Nyang adharlah makrifah mahiyah tiep-tiep nibaknya dengan kon syik daripada zuhd. Enggak bisa bikin definisi. Hanya peugah takrif. Hana ibarat yang mungkin tapeumuphom mahiyah ata nyan kepada sidroe-droe ureuëng selain merasai sendiri. Kiban ata nyan preh trok. Tapi tamong dalam asbab, yaitu siyar, baréh sairi pun siyar. Siyarus Salikin ni dia tulis. Ya, kan sir. Ya, hantom nak baréh. Siyarus Salikin. Cara-cara menempuh jalan orang yang ingin mendekatkan diri kepada Allah. Kama asyara ilaihil musannif miraran. Nyan teuntang hana jeuet tatakrif, watée trok tarasa keudroe barô muphom, ka lheueh geupeugah lé Imam Ghazali padum goe ka likot. Kama qala Dhunnun al-Misri, han seb ngon nyan geupeugah lom na ureuëng laén lom peugah. Dhunnun al-Misri rahimahullahu taala. Bak soe geupeugah? Bak salah sidroe nibak ba'at murit-murit gobnyan. In qadarta ala bazlir roh fata'al. Meunyoe gata ka sanggob di ateueh tabi roh, jak keunoe kheun. Yakni, tasluhu li khidmati, ka cocok gata untuk takhidmat lôn dan lôn peukeukai gata dalam khidmah lôn. Wa illa, meunyoe gohlom sanggob, maka jangan kamu berbimbang dengan tirhat sufiyah. Tirhat kana tutoe-tutoe yang diciptakan oleh sufi gadungan, min indi nafsih, tidak ada sumber daripada ayat dan hadis. Kana? Hai, nyang lagée Peulimbang, Ka jeuet seumayang deungon roh, ka jeuet jak u haji deungon roh. Nyoe ka na lom lam Facebook peue nyan? Syiah. Meunyoe grah jeuet jieb ié puasa, nyang bèk pajoh bu. Nyan tirhat sufiah. Kebohongan daripada sufi gadu. Payah teutrok, beutrok takheun. Meunyoe sufi ka gèt eunteuk. Sufi gadungan. Cipta keudroe macam-macam ipeugah. Nyan bèk ikheun lé Zunnun Al-Misri. Ka ék ka peutheun nafsu, ka ék ka jaga roh jak sajan lôn. Meunyoe hana, bèk peugah-peugah droe ka jeuet keu sufi, ya. Ka ahli arif billah, ka jeuet kutub, nyan mandum tirhat sufiah. Yakni, al-faedah innama tatarattabu ala bazlir roh la ala tirhatihim. Faedah nyang ka laén lom, ya. Faedah nyang ka tabunoe. Teuh, mukasyafah, tajalli, wusul, zuk, wujdan, hanya saja terbina di ateueh bazlur roh. Peue bazlur roh bunoe? Peue likot bunoe? Theun keusukaran. Lawan nafsu kan? Theun keusukaran. Ék ka sanggob, jak keunoe kheun, nak kupeurunoe kheun. Cara jih, mangat trok, nak karasa. Bèk keu modal tirhat. Jak cok tarekat bak ureueng-ureueng sufi gadungan bunoe. Naseuhat ka trok laju. Nyan tirhat, tirhat sufiah. Aqawil, af'al, ureueng nyan nyang hana bersumber kepada dalil ayat dan hadis. Madza tad'u wa madza taf'alu. Nyoe peue teuma? Peue nyang payah tatinggai, peue nyang tapeubuet? Hai aneuk, ka'annahu atamma ma huwan nasab mimma su'ila ila huna, fama dzukira fima ba'du kal khatimah. Seolah-olah musannif geuneuk peusempurna ma yang dia nyama itu posisi atau kedudukan musannif ateueh jawab pertanyaan murid nibak barang yang ditanyakan akan musannif hingga di sini. Maka barang yang disebutkan pada barang sesudahnya itu seperti khatimah dan tadhnib, ka trok bak ujong. Jadi nyoe ka trok bak ujong daripada peue nyang geutanyong lé murid bak Imam Ghazali. Lima dzukira qablu, peuiku ujong bagi barang yang disebutkan sebelumnya. Inni unsihaka bisamanati asya. Lôn ka lheueh naseuhat gata likot deungon lapan boh cot. Terima olehmu akan lapan nibak lôn, supaya bèk nalah amal gata itu jeuet keu khasam di ateueh gata pada uroe kiamat. Jadi geuyue teurimong keu lapan boh naseuhat nyang geujok, makna teurimong teuntèe beuramal, karena meunyoe ilmu ka na hana taamal, nyan alih, ya, kallahu alih, mudarat di atasnya pada hari kiamat. Maka apabila hana gata amal dengan nyang lapan, adalah ilmu kamu itu khasam bagi kamu. Karena pakon? Karena hana berlaku kamu di ateueh muqtada ilmu. Muqtada ilmu wasilah, yang tujuan adalah amal. Hana teusöm bahwa su ini menghendaki ianya ini bahwa nalah demikian lapan itu semuanya tertentu dengan ureueng yang berilmu. Jadi lapan boh nasihat Imam Ghazali kepada murid di likot, nyan kepada ureueng yang berilmu. Karena ban tapelajari lapan boh nyan, geutanyoe ka kira ureueng yang berilmu. Dan kamu selagi akan kamu maklumi bahwa subaan daripada lapan itu ada yang umum bagi alim dan kon alim. Meunyoe lahé ibarat sang-sang keu ureueng alim mandum. Tetapi penjelasan jih ukeue eunteuk na cit keu ureueng awam, na cit keu ureueng alim, kecuali bahwa dikatakan al-kalam ala taghlib. Haba geupeutanggong keupada nyang le, le keu ureueng alim geukira mandum keu ureueng alim. Ataupun dipahamkan akan demikian keu ureueng awam, hanya saja dengan jalan mafhum mukhalafah. Seuneugah nibak syarat mafhum mukhalafah bahwa nalah ikhraj kalam, bahwa bèk nalah ikhraj kalam bagi waqa'ah dan hadisah. Baru geucok mafhum mukhalafah idéh bèk waqi'iyah. Meunyoe geupeugah bak keujadian sidroe-droe ureueng, nyan jeuet tacok mafhum mukhalafah. Berarti meunyoe bak ureueng nyang kon ureueng geupeugah nyan, nyan hanjeuet. Kon bak keujadian nyan, nyan hanjeuet. Nyan syarat mafhum mukhalafah, bèk karena waqa'ah dan hadisah, bèk karena satu keujadian. Nyan baru jeuet tacok mafhum mukhalafah. Dan di sini, manakala nalah mukhatab itu ureueng alim, alumni kan, ya? Abbara bihi. Au li ghairi dzalik. Keu ibarat tiep dengan ibarat, ibarat yang syumul kepada ureuëng alim atau bagi kon demikian ureuëng alim. Kemudian murid daripada khusumah ilmu. Kiban ileumèe nyan jeuet keu khasam tanyoe uroe akhirat, meunyoe hana taberamal, adakala keadaan seseorang itu diikabkan. Gobnyan na ileumèe tapi geusiksa cit karena hana berlaku seseorang di ateueh muktada ilmunya. Nyoe wa adami, bèk wa adamihi, dan ketiadaan wada' seseorang ilmu pada maudhi' lah. Wudhi' ilmu untuk beramal. Nyoe kan untuk peue nyan, peuduek-peuduek kitab bak ruang tamu kan. Jak haji bloe kitab le-le, peugöt mari beulagak bak ruang tamu, atô teuk. Dari geubloe sampai maté hantom geulop. Geumat na hai watèe geuculok lam mari kan payah geumat. Hana robot. Faka'annal ilma, watèe ka lagèe nyan, ileumèe na hana geuwada' bak teumpat droe, yaitu beramal, seolah-olahan ilmu ada, ya, ilmu itu jadi khasam baginya. Karena keadaan seseorang itu disiksakan karenanya ilmu. Bahkan dua kali wel dia kan. Adapun dan adakala makna khasam, ilmu menjadi khasam uroe kiamat, adakala bahwa ilmu itu ada ianya ilmu jadi khasamnya pada hakikat. Ubé buet jeuet keu ureuëng jih jak meudawa singoh. Maka didakwa lé ilmu di sisi Allah Taala dengan bahwa sungguh ureuëng nyang na ileumèe hana geuamai, dayya'ani. Disia-sia ia ka lôn kheun ilmu, walam yuaddi haqqi, tidak menunaikan ianya akan hak lôn. Maék jeuet ileumèe geupeugöt keu khasam jak meudawa lagèe nyan. Karena Allah Taala sanggup di atas demikian. Geupeugöt lagèe ureuëng siat ileumèe nyan, ie meudawa teuk deungon ureuëng po ileumèe nyan, isia-sia lôn, hana diamai lôn, hana itunai hak lôn. Tetapi demikian tawakuf ala sam'i. Peugah-peugah lagèe nyan hanjeuet meukata pruek laju. Beuna tadeungoe contoh-contoh daripada Nabi. Karena misal demikian hanya saja diperdapatkan dengan riwayat, tidak dengan dirayah. Harus na sumber. Hanjeuet dengan dirayah dengan hasil pemikiran. Dan keadaannya atra nyan beumasmu' pada sebagian amal lagèe seumayang. Maka teukeudi dak teusebutnya na geupeugah lé Nabi, dan keadaannya ateueh hakikat, ilmu itu secara hakikat dengan jeuet keu mudda'i dakwa, la yakunu maqisan alaih, tidak ada itu dikiaskan di atasnya. Nyan peue-peue laén nyang sabe-sabe nyan hanjeuet takih, meunyoe warid bak ilmu na geupeugöt lagèe nyan, ka keu nyan mantong. Karena siteungoh nibak syarat kias bahwa bèk na lah subut asal itu maqis alaih. Subut asal, teuh asal maqis alaih itu kharij daripada sunan kias. Maqis alaih, meunyoe nyang ka melenceng daripada sunan kias, nyan hanjeuet takias laén keunan. Ata nyang nadir, ata nyang masmu', nyan jeuet keu maqis alaih, hanjeuet. Meunyoe nyang ka kharij daripada sunan kias, hanjeuet peugöt keu maqis alaih. Berarti bak nyang warid mantong, ikhtisaran ala warid, meunyoe ata nyang ganjil-ganjil lagèe nyan. Ta'mal minha arba'ah, gata beramal daripada nyang lapan peuet, yakni peuet boh daripada nyang lapan taberamal. Meunan katanya, wa tada' minha arba'ah, tatinggai nibak nyang lapan akan peuet. Jadi lapan boh naseuhat lôn keu gata hai aneuk, peuet taamal, peuet tatinggai. Adapun allawati jamak daripada allati. Adapun nyang gata tinggai, keupeue gapawai tinggai bunoe bak geupeugah kon awai nyang meuamai, peuet tatinggai, peuet awai geupeugah meuamai bunoe dudoe tinggai. Inoe keupeue geupawai? Lil ihtimam. Karena penting tinggai rupanya. Idzit takhliyah muqaddamah ala tahliyah. Karena manoe didahulukan di ateueh sôk bajèe. Jeuet meunan ju. Takhliyah kan membersihkan hati. Kon awai tapeugleh ilèe taboh nyang brôk. Dudoe baru tahliyah tapasoe nyang gèt. Meunyoe perbandingan nyang geulaju. Soe awai manoe ngon sôk bajèe? Awai manoe. Kecuali pengumai meulasah nyang meudoa, meulasah krueng. Kayaknya ipak iblang. Dengan gaya cui. Hanya nyang lhop gob. Jak plah peuneulah gobnyan biu. Woe ju. Trok keudeh geukheun bak ureueng rumoh, kacau na gunci Honda keunoe siat. Ka eu péng-péng na langkeh nan. Rupanya ôn 2000 nan. Udép baju Honda, aki na gerah woe blang. Trok keudeh hana geuék, rot bak pintoe na mantong, leuhop bak aki geuh. Fatihah, keu imum, geupeuruek baju, keuluhu siblah geuh, geukheun jaroe, Bak phon sagai geuthèe bunoe, nyan teungeut. Watèe geukheun jaroe teukeujot sagai teuk. La ilaha illallah. Habéh meudoa, kan ka geuputa kupiah keu imum, nyan keuluwa. Dari peuet kueh, peuet krek kan. Kueh keuluwa bunoe. Nyan keuh. Roro lah ureueng po rumoh. Geujak 30. Teumpat rumoh ju. Ha, sebab syara bacut ngon keu imum rumoh ju. Gobnyan jeuet lé bak aki. Iya piah ka hana meu peuduek pasu inoe, jameun na pasu. Na cinu pun pasu. Alah guci, kakak tanya ju. Urusan. Peue jeuet ka meucukôp keunan. Hai ka na sôk bajèe nyoe. Wa fi sawab aksar. Wa fil amal wal ityan asyad. Dan tentang pahala itu banyak, dan pada beramal dan mengerjakan sesuatu itu lebih berat dan lebih payah. Jadi, geupeuawai amal lawati tada'u, awai geupeugah ata nyang geuyue tinggai. Pertama, penting tinggai lé, sabab awai peugleh droe dudoe barô meungui. Laén tentang meurumpok pahala, peue nyan? Wa fi sawab aksar, wa fil amal wal ityan asyad. Tentang pahala le, hai pembalasan kebaikan saboh 10, ulôn nyan 700, ulôn nyan na nyang bi ghairi hisab. Tapi pada beramal dan mengerjakan sesuatu asyad wa as'ab, geupeududoe dipeugah, geupeugah tinggai lé. Dan dalam hadis, keudali geupeuawai tinggai, "Tarku dzarratin min maharimillah ta'ala khairun min ibadati tsaqalain." Tinggai ubé dhui pe mantong larangan Allah, leubeh göt nibak ibadat jin dan manusia. Ibadat jin dan manusia geujok keu geutanyoe. Watèe geubandingkan deungon ubé dhui pe buet geularang lé Allah tatinggai, mantong le yum jih. Nyan peutanda peue? Le pahala tinggai, jadi wa fi sawab aksar sang nyan. Takhliyah muqaddam di ateueh tahliyah dan pahala leubeh le, pahala tinggai. Kan pahala peubuet. Nyang tanyoe biasa meururun bak peubuet kan? Bak peubuet. Tarawih peunoh meuseujid, puasa seulanyang hamé, meuupat. Tari. Hana perhatian. Sedangkan tinggai leubeh le pahala daripada peubuet. Nyan ka cukup jiôh nyan. Ibadat tsaqalain, ubé na jin dan manusia nyang beribadat, geujok keu geutanyoe ibadat jih, tapi geuperbandingkan deungon tinggai ubé dhui pe buet hareuem, mantong le pahala tinggai buet hareuem. Dalam satu riwayat, "Min manhiyatillah, tarku dzarratin min manhiyatillah," bak posisi min maharimillah. Jadi, nyang ka, kan hareuem mantong berarti. Makruh, asai nyang geularang kan? Makruh, khilaf-khilaf aula tu. Tanyoe nyan takarat. Hareuem, ci ukeue, ci ukeue lé. Ci ukeue. Oh, na peundapat wa qila khilaf aula. Ka hina ju tanyoe. Allah. Wa fi hadis akhar, "Tarkud dunya amrun minas sabri, amarru minas sibri." Nyan eu, nyan eu, nyan eu. Hai, hana bareh beuingat. Tinggai donya leubeh pahit daripada jadam Arab. Tulisan sabar. Tapi meunyoe meukeue meudeh na surah cit. Satu perintah daripada kesabaran, buah na soe peugah kon. Amarru minas sibri. Tinggai donya itu lebih pahit daripada jadam Arab. Wa asyaddu min hatmis suyuf, dan lebih berat daripada pukulan pedang. Taten theun peudeueng tiga ita, nanti tajak rumah sakit. Peulom jinoe na ubat nyang tiga cilek ka puléh laju kan? Atau na gamat, mi Malaya gamat, gamat keunan. Gamat peungeut, atau awak Aceh peugöt. Tanyoe yakin keudeh bloe jieb laju. Padahai ié u. Kai keuban lam kulkas. Ka kental lucut. Nyang boh bareh nyan, ben bikin teuk jeuet. Ha? Amarru minas sibri. Jadam Arab. Sibir kan? Sibir bareh, kan sibri, sibir. Ahaduha, teuh nyang peuet nyang geuyue tinggai. Alla tunazir, bék gata munazarah, yakni mujadalah, meudawa untuk peuleumah droe carông, kon untuk menampakkan yang benar. Karena asal-asal munazarah, walaupun ada ianya Munazarah itu pembahasan yang diciptakan untuk menampakkan yang benar, dan ada itu wajib pada ba'd tempat, lebih-lebih daripada jawaz, na nyang wajib, meunyoe jawaz jika biasa, seperti barang yang diisyarahkan kepadanya. Tetapi ketika datang bahaya, mengeluar ia, keluar ianya, munazarah daripada ata yang wajar. Karena subut beberapa syik yang hanya dianya syik itu ketika selamat akibat, asbab dan inqita' mawani'. Ahadan fi mas'alatin. Bék gata munazarah akan seseorang pada satu masalah. Nyan nyang geuyue tinggai. Munazarah nyang geumaksud hinoe meudawa kon untuk peulahé nyang beutôi. Meudawa untuk peuleumah droe jaroe atau untuk peuphép ngon, peuphép lawan. Walaupun na cit kadang-kadang munazarah geupaké bak peulahé nyang beutôi dan kadang-kadang wajéb, peulom cit nyang harôh, le cit. Teutapi óh watée ka trok peunyakét, munazarah nyan ka khuruj daripada silahiyah, hana lé normal, hana lé wajar. Cit kana bak ujong tu, ya, kangke nyang carông roh nyoe tu. Ka keumah tu. Karena subut asya, jeuet peubuet sesuatu ketika selamat asbab dan inqita' mawani'. Termasuk munazarah, boleh. Tapi ék jaga, bék jibeudôh angén, angén laén lam até. Ahadan fi mas'alatin, bék gata munazarah seseorang pada satu masalah. Ai masalah ulumid diniyah al-asliyah wal far'iyah. Masalah agama, boh usul atau furu' atau laén keduanya. Karena nakiyah bak siak nafi umum. Teuh ahadan, nah. La tunadhiru ahadan, na la bunoe likot. Ciduk nakirah keunoe seorang, seorang pada masalah nyan apa saja. Mastata'ta, wa qauluhu mastata'ta, la'allahu nyang bék liin latin, ta'kidun. Kata-kata Imam Ghazali, mastata'ta, meunyoe ék tapeutheun-peutheun bék tamunazarah, nyan untuk takkid bagi nafi, untuk mubalaghah. Padanya nafi, bék. Atau isyarah kepada boleh ketika darurah. Lagée ta'ayyun inda zuhuri mulhid qasid biddin. Na ureuëng nyang keuneuk meulenceng dalam bidang agama, nyan hana ureuëng laén nyang ék tulak awak mulhid nyan. Nyan ka peureulée kan? Bék trok bak keunan saleh. Meuratéb keudroe teuh, hana urusan apa. Fa innaha inda dzalika fardun, karena munazarah watée kana mulhid nyang jineuk peuhanco agama, peureuleuh agama itu fardu. Walaupun hana mungkin dafa afat. Peunyakét jih ibeudôh cit enteuk watée ka taleuh nyan, na ibeudôh bék, nyan kan, cok bukée dah. Ka keuh afat nyan hana pat elak, karena jih wajéb, karena darar qalil yurtakab li daf'i darar kasir. Darar nyang bacut geugiduek aju. Mana giduek nyoe dikerjakan darar nyang qalil teuh, ibeudôh afat watée munazarah. Tetap dikerjakan demi menolak darar nyang kasir, mulhid bunoe. Ipanco agama, ipeureuloh agama. Nyoe hana takeu'uk geutanyoe. Nyang keu'uk aju. Walaupun jibeudôh peunyakét. Tapi karena tugas enteuk tatulak, nyang beudôh nyan tatulak, kon kah peureulée hai. Ih, bék peuhanco agama, keupeue ka cunggok-cunggok kah inan. Hanya akulah karena bék na. Karena padanya munazarah afat kasirah. Meunyoe bideueng jak peugét dawa-dawi dalam masalah furu', masalah agama, nyan na peunyakét nyang cukup le. Wa ismuha min naf'iha kabir. Dosa daripada manfaat itu lebih besar dosa. Le ilong ngon irot, nah. Dan tidak boleh dikerjakan darar yang banyak untuk manfaat yang juz'i. Meunyoe manfaat ubé ôk, nyan hanjeuet peubuet ata nyang mengakibatkan darar nyang rayeuk. Pakon bahaya rayeuk, dosa rayeuk, manfaat ubit? Karena dianya munazarah itu tempat terbit tiap-tiap akhlak yang tercela. Artinya satu tempat yang zahir padanya demikian akhlak tercela. Kul litaksir hino, kon sur. Wa illa fa zahirun annahu alal haqiqah. Wa illa meunyoe kon litaksir, zahir bahwa sungguhnya kul ateueh hakikat, la yakunu lil kul manba'an. Meunyoe tapeugét kul sur atau jalan mujabah kulliyah, tidak ada bagi kul itu manba', kon mamandum munazarah iteubiet akhlak yang tercela. Teucontoh akhlak tercela lagée ria dengan nisbah kepada man min Man ghalaba, ureuëng nyang terbiasa daripada munadhirin. Kebanyakan ureuëng munadharah hasilnya ujong-ujong ria. Kemudian dengki, min janibi man kana maghluban, jibunoe ureuëng nyang meunang, ria daripada pihak ureuëng nyang meunang, dan dengki nibak pihak ureuëng nyang talu. Kiban cara beugadôh keudéh leumé u pungo keudéh nyan, cara nita talu kée kan. Hal nyan teukabô daripada ureuëng nyang meunang, dendam nibak ureuëng nyang talu, permusuhan nyang zahir nibak maghlub nyan, ureuëng talu, adawah, cita-cita peue nyan, nyang seunang lawan susah geuh nyan. Nyang susah lawan seunang geuh nyan, geuh nyan tahrim adawah. Mubahah, tafakhur daripada orang yang menang. Kata musannif wa ghairiha, dan lain-lainnya, ba'dal kafi misli fi qaulihi karriya ta'kid. Meunyoe bunoe cit kana karriya, keupeue wa ghairiha kan, meunyoe namanya tamsil kan, kon mandum afrad, kon istiqsaiyah. Nyang keu contoh, man geupeuduek wa ghairiha lom untuk ta'kid keu, atau isyarah kepada ziyadah kasrah fil baqiyah. Nyang gohlom geuseubut nyan cukup le. Tetapi, bunoe geularang munadharah lé murid Imam Ghazali kepada murid geuh, jikalau terjadi satu masalah di antara kamu dan di antara seseorang, wa qaumun katsirin, kaum yang banyak, wa kana iradatuka fiha, dan adalah iradah kamu pada munadharah untuk menampakkan kebenaran dan bukan membuang-buangkan waktu, boleh ketika itu oleh bahas. Ya, keudéh jaweueb. Pada kata-kata, "Lau waqa'a mas'alatun bainaka wa baina syakhsin wahidin wa qaumin katsirin," isyarah kepada sesungguhnya pekerjaan tidak ada padanya talab dan iradah. Keu na tamita-mita masalah untuk tamunadharah dan hana taprogram, tetapi masalah itu terjadi atasnya. Ngon tiba-tiba ka terjadi masalah. Peue keu inoe roh? Waqi'iyah. Ya. Padahai adalah iradah gata pada peugét munadharah nyan. Pada demikian masalah yang ka terjadi untuk peuleumah teuh nyang beutôi dan wala tadhi'il haq. Dan tidak membuang-buangkan yang benar. Padanya itu isyarah kepada sesungguhnya pekerjaan, jikalau dibiarkan han tamunadharah, gadôh nyang hak. Hana soe peutheun. Dan isyarah lom sesungguhnya pekerjaan jikalau zahir pada jaroe khasam jih, sungguh diterima orang. Miseue hana beudôh teungku nyan, ka keuh beutôi ureuëng nyang peubeudôh masalah, enteuk ka jiteurimong lé ureuëng lagée nyan. Wa turifa, ya, diakui orang. Karena jikalau diingkar, sungguh hilanglah yang benar. Ini nyoe watée taingkar. Hah? Bah, rencana untuk peulahé nyang beutôi dan nak bék sia-sia nyang beutôi. Meunan. Karena meunyoe lahé beutôi bak jaroe khasam, jiteurimong lé ureuëng dan diakui, nyan batai reuloh nyan keu cukôp hék. Nyoe kan? Miseue ka imé aliran sesat lé gob. Geutanyoe hantom tapeugah lagée nyan jeuet seumayang ngon roh, jak haji ngon roh. Ureuëng kan galak. Peurtama hana hék, ya tui seumayang lé, ya peugét seumeujid nyoe jih. Tapi siat meunan ka lheueh ingat Allah Taala. Tajak haji meunan cit tengok taéh keudroe teungoh inong tu. Roh ka jak haji keudéh. Keumangat meunan kan? Nyan meunyoe ka lheueh jipeugah hana soe peuteupat, ya, jiteurimong, jimakui, hék. Idz lau, nyan hinan hana tem lé. Karena jikalau tidak diingkar, dak meudi, hilanglah kebenaran karena ka jiteurimong atra bak khasam bunoe. Jaza hina idzin al-bahsu. Nyan meunyoe untuk peudeuh nyang beutôi dan bék gadôh nyang beutôi, karena ka ipeugét saboh-saboh keujadian jimé ata hana beutôi, boleh ketika itu oleh mubahasah. Ka jeuet tapeugét mubahasah. Mudah-mudahan mureut daripada jawat itu imkan am nyang hana teuteugah makna jih. Jadi makna jawat hana geularang. Maka dilôb keunan wajéb nadab mubah seperti pada meuhujah Al-Khalil. Nabi Ibrahim kana geumeuhujah ngon soe? Ngon Namrud. Salawatullah ala nabiyina wa alaih ma'a Namrud, ho na laju. Muhajah kan geutuka ibarat, bunoe kan munadharah, lheueh nyan mubahasah, nyoe ka muhajah. Jisaboh. Muhajah Nabi Ibrahim, rahmatullah atas nabi kita dan di atasnya, beserta Namrud alaihim ma yastahiqu, nyang keujih peue-peue nyang berhak. Na geukheun laknatullah. Hai. Na geukheun laknatullah. Peue-peue nyang berhak aju. Ha, alaihi ma yastahiqu. Tengok ida tem janjian. Lalu tagerda cilet aju. Kheun Imam Al-Bazzazi. Peue imam? Meukat ija. Ba'da ma qala, sesudah barang yang berkata ia, wa daf'il khasmi wa isbatil madhhabi. Daf'ul khasmi wa isbatul madhhabi mimma yuhtaju ilaih. Dafa' khasam, yaitu ureuëng mé aliran-aliran nyang hana beutôi, tapeuseubut mazhab, tapeutheun atra nyang kana dalam mazhab tanyoe, apakah itu tauhid, mazhab Abu Hasan Asy'ari, Abu Basr Maturidi, fikih salah satu yang empat, atau tasawuf menurut Junaid Baghdadi dan Imam Ghazali. Nyan ma yuhtaju ilaih. Perlu. Wa qaulu man qala, na lagoe kheun ureuëng kheun likot pih teuga that geupeugah ureuëng nyan bahwa sungguh meurunoe kalam dan munazarah padanya itu makruh mardudun. Jadi haba-haba jak meurunoe ileumé mantek, ileumé munazarah makruh, tertolak dan kata Allah Taala, "Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima." Demikian dalil tentang keesaan kamoe, kamoe beri akan dalil keu Ibrahim, geumeuhujah dengan Namrud. "Narfa'u darajatim man nasya'," kami angkat derajat orang yang kami kehendak. Meunan cit lom tilka. Ilah isyarah kepada munazarahnya pada isbat tauhid. Tilka hujjatuna kana? Bak Nabi Ibrahim, tilka nyan munazarah Nabi Ibrahim bak isbat tauhid, nyan kan ilmu kalam. Dan geupeugét isbat tauhid siteungoh nibak hujah-hujah Allah Taala. Geunisbah kepada dirinya Allah ateueh kemuliaannya Allah. Karena mulia ilmu dan kadar mulia maklum. Mulia that ilmu tauhid pakon? Tauhid Allah keudeh nyan kan, mengesakan Allah. Jadi dengan mulia ata yang tamaklum, yaitu keesaan Allah, mulialah ilmu, ilmu tauhid. Jadi tilka hujjatuna, ilmu tauhid atau ilmu kalam. Jeuet. Jadi nyang peugah makruh mardud. Lakin litilkal iradah alamatani. Peue ka jeuet nyan? Padum ôn ka? Peue bak i'lam tapi yoh? Hah? I'lam keudeh. Tetapi bagi demikian iradah bèk peugah-peugah nyan. Padahai lam até teuh untuk peuleumah geutanyoe cangklak, peuleumah geutanyoe carông. Bèk peugah teuh nyoe lôn meuhujah nyoe karena untuk izhar hak dan bèk gadôh hak. Hanjeuet peugah-peugah nyan, na tanda. Peue tanda? Dua boh. Maka ketika wujud majmuk dua boh tanda dimaklumkan demikian boleh. Baru boleh munazarah beumeusapat dua boh tanda nyoe. Salah satu daripada dua boh tanda bahwa bèk gata peubeda bahwa terbuka hak ateueh lidah gata atau ateueh lidah laén gata. Ya. Watèe tapeugét munazarah yang untuk menzahirkan yang hak, hak nyan bèk musti melalui geutanyoe. Ada bak khasam pih jeuet. Yang penting yang beutôi di antara dua boh pemikiran nyoe teuh. Hana musti beutôi ata geutanyoe peue nyang phon nilai geutanyoe. Nyan ka gadôh laju untuk keuria bunoe. Pane na ria takeudeuh bak gob. Nah, hana merasa kureueng atau hana merasa pèt pih sabab tujuan menampakkan yang benar. Nyan peue nyan? Fil ghairah wal masirrah al qalbiyah. Sabit. Peue nyan? Lisani ghair. Ghair, orang lain, wal masirrah, kegembiraan, itu urusan kalbiyah. Peue ghairah? Cemburu. Cemburu kan? Kecemburuan, kecemburuan. Kecemburuan dan kegembiraan itu masalah kalbiyah. Nyan, ata geupeugah siat nyoe nyan. Seunang até teuh apabila lahé bak gob atau hana, nyan urusan até. Cemburu kan bubèk bak gob, bubak geutanyoe. Masirrah kegembiraan dengan zahir hak, walau bak ureueng laén, itu urusan kalbiyah. Hanjeuet tatuléh bak paleuet tapeugah, "Saya merasa senang demi zahirnya kebenaran pada anda." Ya, eh? Yang te? Ghairah, semangat, dan kegembiraan itu urusan hati. Seumangat jibunoe untuk menzahirkan kebenaran walaupun di ateueh lidah ureuëng laén. Yang kedua, bahwa adalah pembahasan itu di tempat tertutup lebih cinta kepada kamu daripada bahwa ada pembahasan di tempat terbuka. Ya. Jadi hana peureulée peugah, apa namanya, haflah, peugah tenda, peugah pengumuman bak radio untuk malam na perdebatan. Tertutup mantong. Sabab enteuk hasil jih kan jeuet taumumkan dudoe kan. Ai inda majma'in nas, peue makna mala', di tempat berkumpul manusia. Al-zahir annahu mimma yastalzimuhu al-ula fatasrihuhu li ziyadatil i'tina. Bermula yang zahir bahwa sungguhnya atra nyang keudua nyoe siteungoh nibak barang nyang tentu lazim akannya oleh yang pertama. Dan ini saboh syarat mantong kaseb. Beubék na perbedaan antara lahé hak bak geutanyoe deungon lahé bak ureuëng laén. Kan lazim ju hana perlu di tempat terbuka. Maka peue jeuet geutuléh tasrih li ziyadatil i'tina. Geutasrih atra nyang keudua walaupun lazim bak nyang pertama untuk leubeh penting. Wasma' anni adzkuru laka huna faedah. Dan deungoe inoe, artinya yakin lé gata, hai murid, bahwa sungguh ulôn sebut keu gata di sinoe akan saboh faedah yang cocok bagi ini makam. Walaupun tidak ada faedah ini nibak furu' makam dan amsilahnya. Nyoe contoh, faedah nyang akan lôn sebut keunoe ukeue, cocok that ngon atra sinoe hana, tapi na munasabah bacut, walau jih kon cabeueng dan kon contoh. Karena munadharah bainal alimaini. Karena sebenarnya terjadi diskusi atau munadharah di antara dua droe ureuëng nyang alim. Karena meunyoe kon ureuëng alim tidak bisa munadharah. Wa ma yadzkuru huna bainal alim wal jahil. Padahai atra nyang geuneuk peugah lam faedah ukeue kejadian antara ureuëng alim ngon ureuëng jahil. Wal munasabah fi mujarradi asli soal. Pat kecocokan jih pada semata-mata na pertanyaan mantong antara ureuëng jahil dengan ureuëng alim. Jadi hana that cocok dengan masalah munadharah karena antara dua droe ureuëng alim, sedangkan nyoe alim ngon jahil, munasabah jih pat na teumanyong, na pertanyaan. Wallahu a'lam. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. الله على محمد. يا رب صل على